Ya estamos de regreso en el top 10 de los momentos más emocionantes de La Casa de Guanto. El reality dentro del reality. En el puesto número 5, un circuito que enfrentó a los chicos de la segunda Casa de Guanto contra los combatientes del momento. Y los aspirantes ganaron en el puesto número 5. Fíjense, no se quiere quedar atrás Pepe Tola. Mucha atención, señores. Juan, oiga, el sorprende lo que está sucediendo, Jorge. Los chicos de la Casa de Guanto están con una adrenalina al máximo. Importantísimo lo que está pasando. Bueno, chicos, un triunfo bien merecido, bien merecido. Lo que acaban de hacer es increíble. La Navidad es la época que uno más quiere pasar con su familia. Sin embargo, los chicos de la Casa de Guanto no podían salir ni a la esquina del canal. Entonces la producción trajo a sus familias para hacer un pequeño festejo, aunque la visita fue corta para el nostálgico. Fue todavía más dura que la primera. Y los chicos fueron a hacer sus entrenamientos final al morro, donde Giselle y Roberto Granda les dieron la prueba más difícil de sus vidas. Fuera el pollito, era un muchacho cubano, enamoradísimo, que se fijó en la más querida de las azules. Y una noche de luna llena le robó un beso a Michela Pincay. Primero que todo, quiero decirte que te deseo una feliz San Valentín. Te he admirado. Desde la primera vez que te vi en el programa, siempre te he seguido. Y uno de los sueños que tengo, ya lo logré, era haberte conocido. ¡Viva el amor! Los chicos de la Casa de Guanto tenían un solo objetivo: entrar a combate, vistiendo un uniforme naranja o uno azul. Y nada se puede comparar con ese momento en que se abren las puertas del estudio y Pepe, el chino o Ángela pudieron decir soy un combatiente. En esta casa que la convirtieron en su hogar durante meses, chicos, y le dicen adiós a sus compañeros. ¡A combatir! ¡Gol! Estudio de combate con un fuerte aplauso. Bienvenidos los nuevos participantes de combate, Carlos y Jorge. Bienvenidos a combate, chicos. Esto fue Cultura Combate, porque más ecuatoriano que combate, ninguno.